Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj cov ywg, cov kwv cov tij tag nrho rau ib tsoom nkauj cov muam cov saib sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab kawg uas hnub no kuv Tub Loob rov qab tau tuaj ntsib nej sawv daws txhua leej. Ces nyob rau hnub no ces kuj pos pos huab thiab ntawm peb no ces ntuj los los nag kawg li nej pom no na. Ces lub sij hawm hnub no ces kuv ho yuav pib mus cog ib nyuag qhov teb ntoo thiab no ces kuv ho tawm los thaij ib me ntsis rau peb sawv daws tau saib hais tias ntawm peb nyob no nws ho zoo li cas thiab. Es kuv yuav mus cog cov ntoo uas kuv yuav cog hnub no nws ho zoo li cas rau nej sawv daws tau nrog kuv peb saib ua ke. Ib ncig ntawm nej pom no ces nws yog kuv tog vaj tog tsev na. Cov ntoo uas hnub no kuv yuav mus cog ces nws yog cov ntoo uas nej pom ntawm no. Yog ib cov ntoo uas kuv twb yuav tso tau thaj tsam li yog ntev ntev lawm thiab na, ces zoo li nplooj twb tuag tuag ib txhia lawm thiab los yog twb tuag tag ib nrab li nej pom pem no na, cov tuag ces twb tuag dab tag. Kuv twb muab tso ntawm no cov uas zoo li hnub no los los nag ces kuj zoo li uas yuav coj mus cog sai nyob li tsam tuag tag lawm na. Ces qhov nej pom me me ntawm no xwb ces nws kuj muaj kwv yees li yog 1000 txooj na, tab sis nws me me li nej pom no xwb es kuv yuav coj mus cog rau peb saib. Cov ntoo no yog cov uas kuv twb luaj tau ib nyuag kaum teb me me ces kuv thiaj li npaj cov no coj los mus cog. Tab sis thaum kuv yuav los txog ces kuv tsis muab cov nab uas looj ntawm no thau pov tseg ces kuv muab nws qhwv pom ceev ceev ces zoo li tam sim no ces lub taw na, cov lub taw ntawm cov ntoo no twb tuag, cov nplooj twb daj tas li nej pom no, tab sis tshuav lub ntsis kuj tsis tau tuag na. Ces kuv yuav coj mus cog rau peb sawv daws tau saib hais tias kuv yuav cog qhov twg li. Ces yuav muab lub kawm no, cov sab pem no mus cog ua ntej na. Rau qhov tias cov pem no ces tsis tau dej ywg ces cov pem no twb tuag hauv taw li nej pom no tas na. Ces yuav coj cov no mus cog ua ntej thiab los tso ntev ntev ces zoo li uas cov ntoo no cia li him liam lawm es cia li daj daj, cov nplooj cia li daj daj li lawm xwb es twb tsis ntsuab thiab twb tsis zoo nkauj lawm na. Ces tam sim no ces coj mus cog kom sai sai, rau qhov tias tsam ob peb hnub ces ntuj ho rov qab tshav tuaj no ces cog tsis tau lawm. Ces thiaj coj mus cog rau hnub no kiag, hnub no kuj nyuam qhuav los nag, tshauv tseem tawv thiab. Ces lub kawm no tsis txaus ev. Thaj tsam li uas ob peb puas txooj ntawd ua ntej xwb, ces lub kawm no puas txaus ntim thiab. Muab tso sib tub, sib tais li no na. Sib tais sib cub li no ces kom thiaj li ev tau ntau. Npaum koj cog tas. Muab tso rau tim cov tid siab siab thiab ris. Cov no coj mus cog tag ces mam li rov qab ua vam ev ntxiv. Ua nag dhau lawm, yuav mus tim no mus na. Yuav coj nej sawv daws nrog kuv peb mus seb no yuav mus cog li ntoo li cas. Lub no ces pos huab nti txias zias xwb na, rau qhov tias kuj tsis tshua no pes tsawg thiab, yog tias no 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 mas nyob rau toj siab no kuj txom nyem tiag tiag. Tab sis zoo qhov tias hnub no tsuas yog pos huab thiab tshia me ntsis nag xwb ces nws kuj tsis no. Ntawm no ces yog lub uas kuv lub tsev nyob tim no, yog ib lub qua tsev ntawm no thiab. Ntawm no kuj ze ze kev tsheb tab sis txoj kev kuv nyob no mas nws av xwb na, nws tsis tau ua zeb li ces los nag li no tuaj ces kuj tias nplua nplua kawg li thiab no ces kuj tsis ua dig na. Ces kuv coj mus cog ze ze rau uas ntawm kuv tog tsev no thiab xwb, kuv muaj ib qhov teb me hauv no ces Ces thiaj li uas coj cov ntoo no tuaj cog ze ze rau tog tsev no xwb. Ntawm no yog qhov teb uas kuv yuav cog ntoo. Kuv twb luaj tau tso tseg ntev ntev hnub no lawm ces hnub no los los nag ces thiaj li coj cov phooj ywg nej sawv daws nrog kuv peb tuaj cog ntoo na. Nej saib seb, qhov av no kuj tsis tshua zoo pes tsawg thiab ces kuj tsis tshua zoo pob kws na, kuj tsis tshua zoo nplej ces muab luaj li nej pom no es coj cog ntoo dua thiab xwb. Ces yuav mus cog nram qab tuaj na. Ces pem luaj ces niag roob qhuav xwb ces tsis tshua zoo, ces kuv muab tig rau nej saib. Pem no ces niag qhuav qhuav tas zog thiab niag roob qhuav qhuav ntoo twb loj tsis taus ces yuav coj mus cog nram qab nce tuaj seb cov yub nws ho txaus li cas ces yuav li ntawd xwb. Yog tsis txaus no ces mam li yuav dua, yog tias txaus lawm no los kav liam. Ces kuv luaj txij li uas hauv nyuag tsob xyoob nej pom hauv no tuaj xwb. Hauv no muaj ob pawg xyoob, ob pawg xyoob yuaj. Ces yuav coj peb mus saib puag nram qab tuaj na. Ntawm no mas yog tib cov ntoo plaub tas li xwb na, thaum kuv luaj mas yeej chob heev kawg nkaus li thiab. Cov no ces muab txiav ua taws nto taws tag si xwb, tab sis tib cov ntoo plaub nkaus xwb. Npluas kawg li thiab na. Thaum los nag lawm ces cov av no kuj noo noo kawg li lawm thiab. Tej zaum kuj, av kuj phom phom lawm na. Ntawm no ces txij ntua li nej pom ntawm no mus. Pib cog no mus na. Ntawm no nce mus puag saum li nej pom puag pem. Ntoo ces li nej pom ntawm no na, ntub ntub li no ces cog thiaj li ciaj thiab. Ces yuav cog ntawm no mus sab tim no. Ces kuv yuav cog muab rab hlau no khawb xwb na, tab sis cov av no kuj tseem tawv tawv li as. Seb cov av no nws tsis tau noo thiab na. Qhov los nag thiab ces nws tub tsis tau tshab sab hauv no ces cov av no tseem tawv tas zog li na. Cov av no nws tsis tau tsheej cog ntoo pes tsawg thiab. Tawv tawv. Seb nws muab thooj av li no ces muab lub no tes tseg xwb na. Muab tsob ntoo cog rau, tsob ntoo cog rau no. Li no kom nws nyuag ceev zog vim rau qhov cov av no nws tsis los nag ces cov no xoob li ces nws tsis ciaj thiab os. Tsis ntub, twb tsis tau noo. Tam sim no ces twb yog lub sij hawm yuav tsaus ntuj lawm thiab na. Ces kuv twb cog cov ntoo puag nram qab tuaj txog rau pem toj no, ces twb yuav tag lawm tab sis zoo li yuav tsaus ntuj thiab ces kuj cog tso tseg li no xwb. Ho muaj ib co qhov ces twb tau muab khawb cia li nej pom ntawm no. Kuv cog li nej pom ntawm no na, cog puag nram qab tuaj tab sis twb tuaj nto pem no, twb yuav tag lawm tshuav ib me ntsis lawm thiab xwb tab sis kuj cog cog no ces cov ntoo uas ris tuaj tso ntawm no ces twb tag lawm thiab no ces kuj tshuav ib nyuag qhov me ntsis ntawm no rau sab pem li nej pom pawg taws uas daj vog pem no xwb. Tab sis ntu uas nej pom ntawm no mas nws yog ib qhov av uas qhuav qhuav tas zog, nej saib tias nws yog ib lub roob nyom xwb no ces ntawm no yuav muab tso cia es yuav tsis cog thiab no na, ces yuav cog tuaj txij li nej pom ntawm cov taws no rov qab los mus rau ib ncig ntawm no nqis hav xwb. Ces yuav tsaus ntuj thiab ces nyaj li ntshe yuav tsis cog lawm na, ces kuj yuav muab tso pov tseg li ntawd xwb. Ho nyob li tag kis ces kuj yuav nqa me ntsis yub ntoo tuaj ntxiv rau cov qhov uas nej pom uas twb khawb cia tau ntawm no. Ces pem no ces kuj yuav tseg nws nyob nws li no es nyob li tsam puav es ho muaj sij hawm no ces yuav tuaj ua ib nyuag lub phooj los yog ib nyuag lub tsev teb los yog ib nyuag lub tsev tu qaib tu npua nyob rau ntawm nej pom qhov chaw no thiab yog ib qhov chaw uas tiaj tiaj, muaj ib lub roob nyom xim xim nyob thiab no ces kuv xav tau lub tswv yim li ntawd es xav tuaj tso ib lub phooj los yog ib lub tsev teb txawb rau ntawm no. Kuv los kuj nyob ze ze tom no thiab xwb ces qhov no kuj ze ze tog vaj tog tsev xwb ces tuaj tso qaib tso npua no los yeej tuaj tu tau yooj yim thiab. Ces lub sij hawm no los los nag tshauv kawg li thiab na, ces kuv los kuj ntub ntub nag kawg li thiab ces nej saib tim tej no ces yeej yog huab li huab nkaus xwb ho uas tseem los los nag tshauv thiab no ces kuv yuav mus tsev na. Ces ntawm no yog ib lub pas iav, yog lub pas twm na, yav tag los ces zoo li ntawm no qhuav qhuav ces khawb tau ib lub pas iav no tso rau tej nyuj twm tau da. Ces cov ntoo ntawm no ces tsis yog kuv li thiab, ces kuj yog ib tug kwv tij tuaj kaw tau ces nws muab tso pov ntawm no xwb, kuv kuj tsis paub thiab. Ces kuv coj nej los mus saib li no, saib kuv ua teb rau qhov puag ta ces kuv maj maj cog ntoo lawm ces kuv tsis muaj sij hawm thaij thiab no ces tam sim no twb cog tag lawm ces los mus tsev mam thaij me ntsis nej saib tias tshuav ib qho ntawm no kuj zoo zoo cog peb nyuag txooj thiab. Kaj ntug tag kis ces ntshe yuav tuaj cog ib me ntsis rau ntawm no, khawb lub puav qho cog me ntsis rau ntu ntawm no thiab ces kom tag nrho yus qhov teb mus. Kuv qhov teb mas txij qhov du du li nej pom ntawm no los xwb, rov qab rau li qhov nej pom du du kuv luaj nqes hav no xwb. Sab tim no mas nws yog lawm ib tug tswv thiab no ces yuav muab cog kom tag yus qhov ciam mus no na. Ces kuv los mus thaij li no rau nej sawv daws nrog kuv peb los mus saib li no xwb na. Ces mam li nyob zoo rau nej sawv daws thiab, lub sij hawm no ces kuv yuav rov qab mus tsev lawm. Los los nag kawg nkaus li na, ces ntawm tej no los yeej nkaus nkaus li thiab yeej tsis huv lawm thiab. Ces peb sib ntsib li no xwb mog, ua tsaug rau sawv daws.